ya Kenya nabo igo ase orogongo rwa gusi nachi gotorera ase oboime editarian nkurukunga Daktari Moses Kena Onsarigo kuruinya gitari kurukunga Worldfit Health Centers into Wate branch omuchiri Doret omuchi Karatina na Gabu Songo ase nyumba ya Uhuru Plaza 3rd floor room 307A. Asante. Karibu sana ewe inkaga igase studio ito ase ogochiko semia abanche baligereria amangana mange gwetera omuchando yiga bugotayibora igo mwanchu muligereria ikaransa oike erinde umunyegitali to bwiritukolia rero anyare ko bagago kumanya amange chinsemo chiri cha Facebook na bagotanyara gwetera Ndizi TV News Digital na bigo chinsemo chiri cha YouTube na bagotanyara gwetera Ndizi TV News chinsemo chiri cha website na bagotanyara gwetera www.ndizitv.or.ke igo mwanchu muligereria libageri ngo koira libageri gali abene ngo aligani oikaranso ike amaboli ando senyo kobwate na bagotuma SMS ya wetera enambe yoregabo ase screen yetu kurende daktari to gochaka kegima omuchando yigabo gotayibora muchando ki so ugo utanyora abana tukuruko bogombese kigusi utanyora abana ega togo tabanga mundu tali konyora abana nkituminete itominetinga omuntu ikirenga kiyo konyora abana gose banyomanire oyo soire se nyomo bamenyire no mugakoye babere bamenyira amu you know bamenyetamu igo bamenyete nyombeye mutotebe omwakoyo mwero mugima batanya konyora gintu batanya konyora umwana basitambanya kobereka ine tokurukanga infertility utanyora abana uburiro ubu sesideye bono igurire very common abantu abange babwate sideye bawumyete sana nande bobwete kondenya gitari tarigo yoka onye bono iga yaikireke wangeke bono guchimambi oja kobenye oja konyu yani icyo gusumbwa abantu abange sana so gutanyora abana so tigatwere sabantu nga bamanye ngo gutanyora abana ngiye kubolenta so infertility so gutanyora abana ntubwate category ibere ntubwate category to kurokanga primary infertility primary infertility eminetinga ayimuna kwiboletu weikirenga kiyo konyora abana nkwanya koberekanya ritukerimu nkwanya konyora mwana maisha yako yote that's now what you call primary infertility lakini bono ntubwate what you call secondary infertility ubugomba gutukunga secondary okanyora abana babere usoyomu nandi ukabwate ugatena myesi ugasinye konyora aba konyora umuntu abwate abana babere atagitanya bali bane batano lakini bono onyora ababere utigiraga osinyiko utakumangiye current problem ne so we have primary infertility and secondary infertility again to kende ntagito mu ligireria manye inkelinga infertility nabe konyorekane so mugaka usoso umungina lakini ligireria usoso musubati uso musubati yes oligireria abantu abange bago cyandika n'abasubati umusubati onyomuga obere myaka ebere nando seru you know onyomu asigete obere mutinyigete barambare ko ndikonyora mwana ba moseri you see lakini abagaka bamanyenga ngutwara bali nabaranyole shide yo utanyora abana nabaratwala infertility so it is always important ngekera abantu babiri batarikonyora abana bagenda nyagitari barenga bale babere so the trouble boli maboli twamanyanga nkaye problem era basugurwira ko so let us look at nkiye kolento eshideyi totarikiraga bo umunyagitari watebire ntubwate primary infertility nabo igo secondary na kwanyare ko bagakweresa bono ase umusacha ngakiya ko rumanyanga primary bono nalese primary go secondary ntubwate gendo gikurukunga history taking garo gutenya gitari we ask you question abanyagitana bakuri amasori manje y'abantu barosa so we ask questions ngo mubuli tolenga kwanya konyora mwana ande owotenga haya
nkara na nyomete kabera no mungi na iga tanyoleka ndi mwana na andi nkabera noyo tanyoleka ndi mwana bone katwanyolire that history yo gutanyora abana then now tomanya kugenda father kuja kulinga ngiye kogera atalikonyora abana want to come put into investigation ama laboratory testing tomanya ngabona kwa mfano turakora ndi kunga seminarisis you know katwa kwa seminarisis ngomanya tolenga ki embegu ya inga kiekororoka ngakire nere bwate shida we can do what you call physical examination and physical examination nato chikoro chikosi cyabo na utokoliye lintu nabanyagita tolenga nkayishide yikurira kuru yes anene monongi goyo chikyaleta omuchando yegabo gotanyora abana gose gotayibora kare yarenge nga abanga nabo ya enkobe percentage yen lakini bono ndo jinga cyakire kolenga urigiri bono ntubwate what we call female causes and male causes female causes inkirechi female causes ngiye ko abanga mba konyora abana number 1 nabera abana age is a cause kwa sababu abantu mbali bagochobisi ito bayikire myaka 40 something batete banyora abana you know maybe ukire menopause tokonyora na bora betonyora abana because imyaka yageremeke so age is very important nyora baga kabali bekire myaka 40 years and above you know ekwerende yabo embegu yabe sirya korosigu tirikorosigu nekaro balinge bijana so nabona era lente problem so age is a cause number 2 ntobwate esamagena koroseligo ebikawo byamagena yomusubati what you call the ovaries onyole ngishidero what you call ovulation disorders gusinga amagena atali korosi magena atali korosi kumneta keire gusamagena ali abugata maji mnabona abantu mbale konywa bubwate what you call polycystic ovarian syndrome polycystic ovarian syndrome ne hormonal issues ego chalenta machi se bikabu bya magena so yalente problem yotanyora abana so what I'm trying to say asa magena kolosigu the ovaries na boranyo kibwate shida gete gotarosia magena boya enyo ne bwate polycystic ovarian syndrome natogendera gukwana igo SID yeliga na likorosegu the ovaries na bijya twale problem again to kendigia kabere is what you call fallopian ngaki encheleria ya magena ngaki kororokana because enchela ya magena gwenta ko smooth liga na ligweta liga na lyo embegu yo mugaka ne embegu yo mungine ekumbira ne fallopian tubes umwana olosu umanya gochese inyomba yo mwana kose what you call the uterus so onyolenga maybe there's fallopian tube blockage no one was umuntu otwalire blockage ese amagena gwetera bono gebire liga na lyo mugaka liga na lyo munga takomerana because there's a blockage ngewe chikyalete blockage blockage na wira lente bintebinge muna bono ntubwate what you call urubo kurukunga PID pelvic inflammatory diseases and this is where and this is now what is going to cause infertility in future and in sana abantu bakonyora uburiro bwo kwambukirwa montonyole gonorrhea montonyole fungal infection montonyole chlamydia infection amarwira atakurwaliwo so what happened amarwira yagenda the upper part of the female reproductive system like the upper part yagenda bona ya cause what inflammation of the fallopian tubes bona kaya inflammation then there's what kare kichiko wena with what you call scarring ama fallopian tube kongse kayabunga so sexually transmitted diseases na vera changie sokoleta infertility again tukende igobono ando betotwara enchira yago ya magene bete was smooth abrandera lente ebintu binde binge so fallopian tube blockage abe kolente problem ni again tukende ge kolenta number 3 ngaki uterus yage kororokana uterus ya unebwate shida na be uterus era be inflamed umuntu bwati murabona PID natwatebire nabagotwara gusana konyora gusuno akobogoli akobereka ubutuburi bwabo
because of PID. So igali se uterus yago no bwati n'abantu bari batwara nabono bagutwara endometriosis ya kuza abantu batwara marwira akoro kunabono fibroids bantu batwara amarwira umuntu agutwara ye uterus yalente problem yo gutanyura abana you see and again to kende izo hormonal imbalance onyo renga chiyo muntu chiyago nchiri boronge hormones zakazi ko sawa umatento bwati hormones zire very important hormone mbili yemeko rukunga estrogen and progesterone estrogen nere ekolenta fertility because nere korosti enyomba yo mwana yanye prepare omwana uja konyoru onyora nganero so onyorenga the estrogen level telibuneta kire nabora abe infertile nani tubwati hormone nde kurukunga progesterone eriye kolendo omwana wakenga kiyoko iboro so onyo ole muntu nabwate hormonal issues nande katokwa no hormonal issues to kanga nte a process nero igego sumu tuntubwate ndiko nga hypothalamus ntubwate ndiko nga pituitary gland ntubwate you know ntubwate thyroid even tumbire there's a way they work together so onyo ole nga umuntu nabwate tume sobongo and the pituitary gland yatwa the problem igona bo mone ije kolenta hormonal imbalance so that's why kero umuntu agunya gitali we look to kulili kabisa twaranga nkayishidera wasa kurugera ko aya igo nandi ntubwate ndikurunga you know sexual disorders abandi mbali babwate congenital problem ne no bokongo buli umuntu akwibura naru abasubati mbaro ko nyababwate nyoye uterus ibere kitari form tiboronge you know abandi mbaro ko nyababwate nyore ngira yo rubiro kirewusibere you know congenital issues wona kero umuntu yani mna ibole tu akebura neshide yagira takonyora bana so ebintu nebinge birarente infertility batogotera tunebinge birarente infertility samangana yaba abasubati so musubati ebintu nebinge birarente aya toguke somo umusacha nere naboko umuntu musajara tole ndikurukunga undescended testes onyo lenga amaginali yatachiti sebikabu byabo onye magina tako gende sebikabu mo bikabu biringo konya bilese you know production yembego bono onyo lenga ege kabu amagina matekera umwana kwiburu umwana mu murale ndayo yangina amagina ya cross byo somugongo anya guturumbuka ngora bona abandi mbaroko nyanga taigeti vacancy no mo nanga tachiti so munyita jiti ko examine umwana bya nanda mu advice nki abonte kokora abantu bamenya kagara ngo ikabana bakora operation you know mapema magana trachi goku lakini kwa nyongo umuntu tajiti yaga gukora operation tajiti ko baru igina liri trumbo kiwese liwente kobera igoli iberera likogera you know embe guteko produce enough gobone kero atgaire senda taikunyara go produce mbeu so twamo umukaka na bako batanyoro umwana because of what you call undescended tests again to kendikera rente ugutanyora abane so mugaka kusenso umusacha nekero neranyori uburire buri twateba anyora marura yo kwambukira na atagenda nyagitari ya chikoru aligo amarura nabako gendese a prostate asambe prostate and what you call prostatitis gosagende bakese you know ege kawu atiko samba samba gena korosu arente what you call ochitis ochitis is what you call inflammation of the testes so arente problem in na umuntu usinyonyora so what I'm trying to say nandi into kendingero utukurunga impotence so mugaka impotence you know mbali bagutwale shide bukombe bwa busi nyokolega so banyole shida mune ikoro infertility so we have so many causes here infertility yes umanje muri uno igwete daktari yakoeresa buye igo ainara egatie ibintu biri biranyara ko babikoleta omuchando igo umanje muri ko igure umuchando itali ore asaba subati umete daktari twanyare ko batoko bano umuchando monene asike asichinsa chinyinge abasubati nabo bagotebunga kero umwana abolire chinga kichintambe batebunga abasubati nabo batali ko igo mo iguru umuchando inaro nigora
ora sense moya basacha kwa daktari kwa toeresire chinchira chinyingi tigancha kira sense moya basubati kwa totebiri miaka na bekogera igari ase nyumba yo kuiboru na boigo na blockage na bekogera nga kibono montara akara ugo sumo subati na kiara koramanye nga fallopian tube yani ya blockiri bono uchibo sitingo chikonyora bana so ekara nana gotebiri nambe ya muno kumanya ngati ndikonyora bana okumanya ngati ndikonyora bana nga kwamenyire se nyomo omwako mugi mwerire wasinyo konyora mwa so when you come to our clinic usekera kwa kiri nyagitari yeito so we take history very important to what tueleza gocha ekera what tueleza gocha onye togo suspect na wono to suspectinga no bwate usitutwale what we call high index of suspicion nga fallopian tubes are blocked na wono kwa mfano na tura kubulinga gusaba ndi mbali bakwenda ba collaboration barusi obulito kusaka genda katumie method iliye koreki eliyembe iliyo kusinga yana agatumie method yerembe ko bushobulito kusaka kole rugento kurunga MVA manual vacuum aspiration agakore manual rupture the membrane na bono buri na bara nyoru bokon ose procedure ya korunjalenge clean obo chibacteria kiri so yikugende se nyumba y'umwana kigende kiko block so natura kubuli goro ya abortion na natura kubuli goro ya sexual transmitted diseases history kuze kwanya konyoru buri mnobo ko bontu aberi tu suspectly ngokora tole kwende ngokwa tole x-ray gekoro kunga HSG the HSG yake bono itogo pambu twarora gusinga kitu punjire blocked or not so we do HSG HSG katwa kolire na bekoro kusinga kitu bunji blocked or not yeah omuchando yega bugo taibora nonyare enchira nero ro oranyara ko bakugotangwa yes ikira nero yogotanga enchira yogotanga na mbeyemo muna lakini yego tegemea nkikialenta muna bono congenital problems na kitoko te ikanyore kero omugeti omwateraneti make sure ko gendo le clinic regularly make sure ko mata bande mbali ko enda clinic there's some things that are very important na folic acid kuna supplement bako egero mwana ugabe boronge so attending antenatal clinic is very important again to kende ne kelinga na botogo konyo mutango muchando onye kwanyoli de ubo Congo sexual transmitted especially abana bake abaisi kumete bakobwa ko nyagitari it is important baba advising aki genda nyagitari mapema onye kwanyolde shida genda nyagitari mapema ever treated before italenta so many complications later in life muna wantu atavile fallopian tube blockage ni bintu binde binga abantu mbere basumbugete kera ituka ko endo akwibicha otebuga bwate PID kera ngaki abwate PID so what I'm saying it's important kugenda nyagitari mapema nandi muntu tenda koroki abantu bandi babese nyumu bakorire umwakoyomo mbaranyora bana mbari ko nyagitari bakira ekero baje kuja kuri umwana na baikire myaka 40 ona libago tangaki wanda kitanda ndege to mwana konyo yabila little bit late kama gotenga ni 50-50 so it's important ngabantu obiyake gima omwanchi omuriye buno igwete oyo no munyagitari Kena Moses kuro ase clinic kya Worldfit Clinic unagendete gotosomya igoro yo omochando bugo taibora gose obogomba seke gusiba kuburuka mwanchi omuriye buna kwanyare ko bagukoigwa oyo no mochando ole asensemo yabasacha nabo yigo asensemo yabasubati nabo yigo niganyare ko bagakuru obaseme onye ko bwato mochando yigo sonye kwarorokanire kwa suspected no bwato mochando yi gente getangani ubonete ko kora no gutarira asenya gitari banyara ko bakomanya omochando ningi korende daktari ekero umuntu atokikanire no mochando yiga chi complications cha enchiri chichi complication yemo neme chando people get depressed abantu kuigura abantu bakabainyo wanajinyonga depression mwana ndigusiye babatecheje sana
Kwa sababu nyora mwana limoji kubucha machi. Wako tenga na eni ngie kabonai. Wana kwa nyora mwana tuliago tuwale stress. Na anda maruira anda manyagocho. You know, if you are stressed, if you are depressed, emitinga maruira ande na nacha chiso mobero. Maruira yesukari, maruira pressure, maruira mangaja goswa. You see? Ikobone complication yentangani. Nogo chandeke emechando yoko ebirengereri ekintu kendegia kabiri onye muntu ali konyora bana nguji kutwara nande emechande se uterus yaye munabona onyora umwana oyo mobeto onyora umwana onde emyaka 8 ere uzi emyaka 10 nande uterus yangu jeri kutwara what you call fibroids uterine fibroids iyo gutanyora abana nabekora nande uterine fibroids iyo nande emechande inde comment utagana ndikuja kurwari fibroids abandi batenga teturusi nyumba yo mwana batakanywa emechande mengi so egento kende munabone so mwana yo mukura ngotanga nabakonywa complication yo depression ama stress na tebye enyumba yayo mwana etwale obobimbe na mbaisato naboko it's a predisposing factor yo konyora breast cancer bali bakonyora mono breast cancer yorobere mbali batanya konyora abana batanya kogonki you see so bono gutanyora abana na nabera lente these problems you're talking about so abantu bachandika sana yes Wiyake kima omwancho muri yabuno iwete ni gotogendete gusanga no munyagitari to Kena Moses korwa ase ekliniki kya Worldfit kwende totaraso mutimo komukego daktari ngochore gutumanya ngaki omochando oyo oranyare ko bagoko bwenwa kwende nabo toeresera buna kwanyara ko bagoko toeresera gabukare ntubwate primary infertility nabo igo secondary infertility no chiko toeresa ngaki okonyara ko bagwa kwarware primary nabo igo secondary nabo igo nabo chiko toeresera ngaki mo konyara ko mwakora chi test chia infertility umwancho muri korende tigatora so ase umutimo komokego korende to kwirana ntonyare ko batoko gosemia amange Ndizi TV ubwansu bwumugusi Uniforms and Sports Center nigo bakoroshia na koonye chianga gula chi t-shirt chi round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chimekoni mienge ni chimekoni metambe ebitamba byukwarwa burere ne byogutugo muito chi track suit chi pajama chokorarira imipira y'inkoyo n'eria ya netball chi soksi chi jasi chi tai chi sukuru ao naboigo ngokora bali embroidery korosya bali chisweta naboigo kubeka amaliko asichianga gose labeling nigo bagutoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi ejuere angine supermarket ya Shivling gosumwa kiresi mirut ase namba enoti sano ibere noti isato kianda isano na isato isano nemo enoti Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyora chi uniforms chozi nebintu byo korera chigosori Isawe chanda asora nyore chikeki chiogo chengera emeyega yao enyorero bokole liboro buya aseduka ya Villa Valentino woko koroseria chikeki chia kerengencho aseri gori litari kogoita ngorosi atore chikeki chimeyega au bunna chikeki chimeyega yenyangi engagement cakes anniversary cakes birthday cakes themed cakes corporate cakes egatiye chikeki chinde chinyinge ningore nyorere keki ngi yeyo kugania kwao asogo tutarira samaga cha uru complex yeyo toka imeyo mochobosongo asamange gose kobeke oda yao twakere simi ase namba enoti isano na ibere enoti ibere isano nemo isano na ibere eyemo isano nemo isato gose 0702267163 boigo ngorotora megerio yokorosia chikeki no kwerikia nigo kogenderete tonyorwa Villa Valentino enyorere keki nyansu na boigo eyokuganya kwao Ndizi TV ubwansu
bw'omuguzi. Wiyake gima omwanchi omurigerera nande togokoirani igaiga sogendete gusanga ime studio yetu ase tobwate omunyagitari to Kena Moses akorwa ase ekliniki kia Worldfit ase agendete gukwanera omuchando bw'omugomba. Omwanchi omurigerera nyuma tutarasoa ase omutimoko ndwanyara ko batogotei omunyagitari twanyara ko bakagotweresera chitest chiri bagokora kundi tutarika ase chitest icho. Omwanchi omurigerera naromboringa ekero omuntu abwate chingegeta. Nanyara ko bakagotwara omuchando y'ubwo bugomba. Yes. Chinkegeta muna manyete is a no issue. No ne problem ye chiomon gitari boronge. Uli abantu muno wagotwara chinkegeta na abaisike bali wikire adolescents muno gutwara bale muno. So because chiomon kitali stable na chiroke omoni kiri chiabasubati kitali stable. One of what you call painful, menses. Wose ane karabago chigutu bago tu no bosongo bonene. Wande barabago tu bago kurogo kunyo skutago somo. Ine togoruka chinkegeta. So nabo ichigocha okoba chiomo ni kitali boronge. Nande nga chiomo ni nkiri boronge. Tokonyora mwana. Because chiomo ni jikolenta umwana. Lakini abasubati bali bayikire myaka bakakonyora chinkegeta karabago tiri kuziba bikire myaka 30. Ikitali nkegeta. Uno muntu maybe onyoro uri tengotanga PID. Pelvic inflammatory diseases. One kara nyorire ojaga gutwara ojaga ndandi chinkegeta kitali chinkegeta. Ine issue ya chire because yabwate problem wende. Igo omuchando inabo guchiolete omuntu tanya omuntu bwate chinkegeta achobisi to Worldfit iyo shidetasha. Kuyeke gima omwanchi omurigerera bunatagendete gusanga no munyagitari to Kena Moses onintete ayire omwanchi omurigerera yemaseyemo ngakiyekero kwanyale ko bagokonyoro no muchando intest kichiri mugo chimwara akora. Kitest ne kinyinge kirakuru aso gutanyora abana munabona somo subati na batoko kore into nga hormonal analysis tukurusie amanyingaye tuapima chiomoni kiri chiaye. We have hormones like luteinizing hormone, follicle stimulating hormones, twara chiomoni jenga kichikororokana usenchire burunge. Iwana utura agende to next send yogo kora hormonal analysis. Again tugia kavere na batoko kore into nga ultrasound. Tubwate ultrasound yesobisi ito. Tubariki machines in the office. So ka tuakira ultrasound, ultrasound nawe gotoro kinga ki, enchira ekwendoro iboro rwa rokorokana kwende the upper part of the uterus kwende chio twarango se eshida nero is there an anomaly erororo. So we do ultrasound kutaka kole kwerende. Again tukende twatebera about HSG. HSG neliye gotumeka neliye waku utaka kuligelinga chitupu chia inchile open or not. Ina nabego kole kwende gokoro. Igo mono kitesto gokora egine kile common, mono analysis, HSG and the ultrasound. Nabego tolokinga nga kingo singa kia kororokana. Egeto manya go tutara omanyete kerubo Miss Kerubo. The most important thing is that we can diagnosis ye korubo. Banyagitari mbubwati guesswork, when do believe banyagitari bagotenga there is no guesswork is banyagitari. And that's why as a nyagitari as a college babwati ndu negative marking. Banyagitari bogana babwati negative marking. Na kwanyore yemu ukogwe yemu ya rususe the right one. The negative marking is to discourage from guessing. Ntuntu gukora guesswork. We have to be 100% sure na umuntu shide yabwa. So ikatu akire chibe to akole ibintu byonsi finally ngonyo tole problem ya esere tumago cha komwa mario. Onye no mugaka the same thing. Na arongo mukora nikitesi cha enchiro. Ntubwate ndugunga seminaries, tokuri mbegu yanga kyekorokana. Ngakite number ngakingami. Ngaki kominyoka motility and so many things to go check. I got to call seminaries, ya totebinga ngakyumu ngakakorokana. Nabwate mechando. Maybe abantu barbo wata gentunga, low sperm count, babwate oligospermia, babwate azoospermia, babwate anything. Tuamanya nki problem yae. Tutaraja komwa mariyo. So tuakora seminaries. Nana utoko kora,
there's what you call Doppler ultrasound toko kora bagaka bakora tule service yetu tora ande useme chande nero. So what I'm trying to say in short nelinga uchunguzi ni lazima kweshua lazima mumanye ngiye kuri yo umuntu umusubati yo gusoma sacho yiga ngikiagereire tanyara ko bagakwibora kero kende umwanji muri yanatete kumanyanga itotebe umusacha no mukungu bari bare asenyomo bakiramo ngora bakorera muri counseling before mutarakora chi test yejo. Yes. Na utuku bakola counseling because sometimes tatarachaka gukora uchunguzi na utuku babeka baba prepare tigana gukora uchunguzi fulani na uchunguzi ambao tutafanya unaweza kuwa kwa mfano fallopian tube zako zinaweza kuwa blocked ama wewe tunafanyia seminarisis you may expect this you know, but there's a solution tuwatevinga ntubwate ingia tukuchi kwa wakonya so you don't have to get worried so let us do it tomagakora. Okay, umwanje murigere naro ntomera libori ombori ngambole ri daktari akero bagokora chi test ekiga cyabo ngorigere ribale specific time okora meta basubati ngoro role chinga kichi cha menstrual cycle ngorigere muri specific time obwenete gukora chi test. Yes. Especially ndogere kunga HSG ili kurigere chitupu senjire blocked ego takikana ya korwekera umusubati yagotu so nabutoko motebinga kola booking liyo cyako ikinga kiyo cyaka gutete gucyagotu osugwa tuli na liyo guca kwa manya gokorero test yeyo ekare gokorugo na liye koro kiburungi nga chitupu cyago mburungi kire umwanchi omurigereria ore sabaga nabaro egatoko kora kwa mfano seminarisis nabutoko genda to motenga you just go abstain from sex for around 2 weeks kwa manya goja ende to manya kumanya byanga mburonge so nko virus tule shoti nsenjirengia uyake gima omwanchi omurigerera buno igwete omunyagitoleto Kena Moses korwa ase ekliniki gya Worldfit nigagendete koherera omuchando bwobugomba ase kinyoro oyo nyare ko bagokorokana kuba omuchando bwekerengo keigoro mono nabwo nigo akokoa obosemia ngakiora nyare ko bakogokora nabwo gutarere ase ekliniki ya Kiaye anyare ko bagagosemia ase oboime mono boigo omwanchi omurigerera ntwanyara ko batogokwanira chi stages injirororo ase obo infertility ndobwate primary nabo igo secondary oni go twikire chingaki ase omunyagitaria goshigotoeresera ngakia kunyara koba orwaria omuchando yiga anene mono ase chinsemo chiri chia primary infertility tochakere na primary infertility tumanya osina bongora eresera omwanchi omurigerera primary infertility nekero otaranyara koba kugoibora at all secondary infertility nekera koibwete gosina omwana oyo mogosebabere ogachiukanyara bono iga omuchando yigo boko taibora kogendera kuibora ndete bono mwanchi omurigereria amanye primary infertility ngakyo gochikwayo treat muna nagotebiri egentege tangani kufanya uchunguzi so nabutwa nyole kwa mfano umusubati yabwate congenital issue issue iliyo kuiborerana onye tokonyoro mungite eso bunyagitari na nagotebiri there's no guesswork. Number 2 there's what you call you consult if you don't understand something eso bunyagitari ngatumangite tura ujelewa shida mzuri you are allowed to consult so for instance onye umuntu yutakere was no operation surgical intervention where you talk to a gyna a gynecologist bako ramo correct no operation onye bwate congenital problem so onye useta usonga nabagaka gosinga ubwate problem na even you can go further utwa ndunga biopsy so number 1 the most important thing ni kujua shida yake inatokea wapi once tumejua shida yake imetokea wapi then the treatment comes in kulingana na shida yake vile iko that's what I'm trying to say omanyagocha bono tuma in short to kwana iga no kumanye shida yo muntu ne bam primary or secondary abangi nambale bagutumi even family planning ye kasete ya stop because you bring ya lentime what you call hormonal issues so tuamanyire shida tuakole uchunguzi tuamanyire nga nkiye kolente problem we
ntobwate nchira yokorwali ntobwate amalyogo onye no mugaka obwate impotence for instance ntobwate amalyogo ago correct impotence you know onye no muntu umusaka obwate you know a poor okay what you call low sperm count for instance ntobwate amalyogo ago boost you know sperm protection onge no musubati utaliko gukora ovulation ntobwata amalyogo ago take care of the ovulation onye ni problem ya PID we know the treatment so ekatwa nyode shida yaye ntobwata amalyogo akokorwali any issue umusubati aratwale the best thing no go cha mapema tuwa check tuomanyanga ye problem ile tutara imbaka samana treatment kera kendo mwanchi muri na tete komanya ekero mwakorire test mwene kiri umuchanda bwate for how long ikuira ochikonyara kobaga koira na konyora abana ego tegemanishira yae muna bono lakini bono onye twanyodinga eshida gete ngo mwatole period muna bono bali batabwati gosokonya babwati mono issues ntobwatiri yogo tukurus Malaysia tokuba iliyogere ko twabere within 2 months umuntu tubarekire onye no mono issues yabwate you know onye nabagaka you know we increase fertility ko batore rates onye umuntu bwate low sperm count tubwate amalyoga mayasana tuwatire ko confirm ko kwa dizoa kitwa moire within a very short time when the sperm production yaba igoro and nkoirora tole tests talinga toka tanga kwa vero you know ntoka tanga kwa wendo tarawena so what we do we can recheck we can repeat you know the laboratory tests twaba shwanga kwa vero byo turagotenga kwa chiyo vero byo lakini all the time praying esa abantu baitu togo sabankelinga abantu bacha mapema nandi banyora abana mbaba for example bano kwa ile umusubati okire kwa moire kwa kolire test kwa nekiri umuchanda bwate kwa moire 2 months ache airane onyare kobaga ko babuya araira na lende umuchanda uri anyore toraera we review na to review ngakinga itura totala korabia mungina nare na bono kitolengo bwate uterine fibroids andanga onyora bana ngaja kumurwa uterine fibroids within a very short time toko mweli yogo liko kora uterine fibroid liko menta liko boost you know pregnancy touch kuina nago chekana kuina na for 3 months are pregnant wana nata ita malyogo to mwa malyoga fibroid I told her no go kwanza upate mtoto then ukuje baada ya kupata mtoto we check so we do review to make sure we are doing the right thing Worldfit is to do the right thing kera kendo mwanche murigereria natete kumanya chi clinic ne chinyinge chiri skogali inki kera abameki numo be tofauti ne chi clinic echichinde yes into nabanyagitari basome to banyagitari njo inchi daktari Kena Moses ninsomete ubanyagitari bwa kawaida what you call conventional medicine so conventional medicine ngosomero gura marwaide ngakia marwira gocha ngakia marwira korokana ngakia marwira kuweni and number 2 ngasomerege ndikurukunga nutritional medicine nutritional medicine na maryoga ali kurwa ase endagira vitamin C you know no flash niacin and so many things namba isatu ngasomerege ndikurukunga international herbal medicine kwa hivyo maryogo ngitima ngiti nganji kunyaligiye asegete kosi yani chikonya tukurwe forest no insomera maryogo tumeka ulimwengu mzima so maryogo togokwa you can do even a research about it esesimi yawo usengo koraliga stego koregas and number 4 nchenko likande vitabu na likile vitabu vingi sana more than 10 vitabu bia somiru malimbali mpaka vitabu yani vya somiru za kama Mozambique Burundi aba nanyora aba client from Burundi ndanyitwayeko somebody ndanyitwayeko so this guy vitabu yani vya somiru nande abantu bangene so we are unique in a manner
to blend medicine. Ntomo ngetenga conventional medicine has got a role to play. Ntomo ete herbal medicine it has got a role to play. Abantu bakali nyakitali nchale ngoro. Mbaga tumile herbal medicine. Na ande tuamine tinga endagira na malioga kuruwese endagira nkogerari abantu bamenye ubumubya. So we are unique because we blend medicine asotanyole ekininke gokore. Nduone ekininke yetu kishindani ngotarakire. Nyagitari they I believe Nyagitari is Kenya ama wherever within in my East Africa Nyagitari go practice 3 medicine at go practice. Ara gongorwa gusiru kamogo korera guse mwate. Ntobwate branch also much well doret. Uganda Road. Inyombanele kuna Kogo Plaza. Kogo Plaza first floor room 2 na bukarwa ikiro na bakore clinic ko Worldfit ntobwate Karatina clinic ele opposite Absa Bank na bokora Worldfit ntobwate menyedale ko Munyoki nero ko Koberoro na Gabo Songo notola se nyumba ya Uhuru Plaza wali watama Uhuru Plaza egotoka gatigati ya town ali stage ya Kisumu ya Lenge ose marigi tiesere egoroba ya gatatu room 307A ngontu bwari branch sato wikabona ya asobo koreri wimyaka iringa mwanyare kwa mogokore imirime Worldfit na chagete 2007 igona gakolega asnenjo kona kolte kona ranga na isanekire ngachaka Worldfit. Igo Worldfit ali ngoro ya target. Worldfit has been existing since 2007 to achake to muchwel doret. Tutara jagoska ujitown chini. Na ande Worldfit itote ebe not in only in Kenya alone but even the whole of East Africa because I've worked every town in Kenya, you know. And I know Worldfit is going places here. Tekende bano mwanchi muligere natete komanya utaka gotarere kliniki kya use kliniki kya Worldfit use gotaka konyara daktari Kena Moses ngakia komonyora nabo konyara koira libageriga omweresere. Bono ninche nkoberese kliniki gituga kya Busongo igegaro we kire clinic nincho koranjo mwenyene unane korokanaga. So ko kliniki yane use kliniki gituga kya Busongo Uhuru Plaza ninche ngotoko ro daktari Moses Ken Usarigo nande utake konkera na nimbwate namba yesimi nimbwate namba yesimi ora ngakero nyegwasirire usura ndigi nero nyore so inamba ya yesimi ere 0722 24 5763 tiangirole ere 0722 24 5763 ini yamba ni yesimi onduwe sutaite konyora na otete kora daktari na konyora ibarisi buyake gima omwanchi omurigerera buna kwaga chagete na intu buna twachagete omorobiriga buna twachagete na daktari Kena Moses korwa ase Worldfit Clinic yonyari ko bakagotosomia amangana amange wetera chinchiro montara nyari ko bakagwetanga korwa ase obugomba nabo gona kiora nyari ko bagukwerwaria nabo gona bugotarira e clinic kiaye ase omuchi Busongo Uhuru Plaza igale chinse mochiri cha Worldfit Clinic hanyari ko bagakwegeria amange bono chinsa nabo cyanyari ko gotonyora lakini kore nabo komonyara gwitira enambe ya anyareko bagakorugabo elinde agosemia mange nabo igona bakonyara ko bagakorwale mwanchi muri yago ikiraga buno to gukorera omorobire bweli tukorera kore ndengo gosaba to basagosika to basakonyegera yenda kubwatia emerobire ere ime Ndizi TV wego chinsemo cha Facebook nabo gotonyara gwitira Ndizi TV News Digital gwitira ase chinsemo cha YouTube nabo gotonyara gwitira Ndizi TV News chinsemo cha website nabo gotonyara gwitira www.ndizitv.or.ke mwanchi mulire ngukoganilia omogorobo muya eritariane Frida Kerubo karibu sana nainde. Thank you. Asante sana.